Mae'r gynulleidfa'n sgrechian yn gweld yr holl dalent sy'n ar y llwyfan y fan hyn. Ar un mae Matthew Evans, y bachgen maen nhw'n galw'n hot dogs. Ar ddau, pencampwr presennol cnifio'r byd, Richard Jones. Ar dri, Andrew Morris, cyn bencampwr Cymru. Ar bedwar, Gwion Lloyd Evans o Lansanan, y bachgen sydd bellach yn bencampwr adran agored. Ian Jones wedyn o 100 House sydd wedi cynrychioli Cymru sawl gwaith ar 5 ac yn y pen draw Kevin Williams y bachgen maen nhw'n galw'r tren o Tynywyn ac maen nhw i gyd allan rwan efo'i seithfed oen a does dim ond 5 munud a hanner ar y cloc. Mae hwn yn gneifio eithriadol o gyflym. Pwy o'r rhain tybed fydd yn cael ei ethol yn nes ymlaen yn y rownd erfynol fel pencampwr Cymru a wrth gwrs mi fydd pwy bynnag fydd yn cael ei ddewis yn mynd ymlaen i gynrychioli Cymru yn y pencampwriaeth ar byd fydd yn cael ei cynnal y flwyddyn nesaf yn y sioe'r ucheldir 2023 yn yr Alban. Felly dipyn o wobr i'r pencampwr, i'r bachgen sydd yn curo yma'n hyn heddiw. Da ni'n bwrw golwg rwan ar Richard Jones ar ddau. Yr oen yma chydig bach yn anesmwyd. Fydd o ddim yn ddiolchgar iawn am weld yr oen yna. Fydd o'n hapus i weld o ar blas nes ymlaen fel mae'r sylwebwyr yma'n hyn yn dweud. Wedyn har dri, mae Andrew Morris yma'n rhoid un arall allan a mi gofiwn ni yn y rownd yr agored. Mi gurodd Andrew Morris yr holl bencampwyr o ran amser. Gawn ni weld sut wneud o'r tro yma ar 6 wedyn yn y pen draw yna. Kevin Williams ydy'r bachgen yma. Andrew Morris unwaith eto mynd rownd y tansail yna i wneud y siŵr bod o'n mynd i orffen yn daclus ond ar 5 ar hyn o bryd da ni'n edrych ar Ian Jones sydd allan efo'i 8fed y drafod. Felly mae o ar hyn o bryd ychydig bach yn gyflym mae pawb arall. Mewn a fo am y nesaf. Cymar Corlan wedi paratoi'r oen yna. Maen nhw'n gallu dal nhw'n barod yn y gorlan ar eu cyfer nhw ac lawr ar bol a fo a wedyn Richard Jones yma'n hyn wedi setlo'r oen dwytha yna ac ar y tansail ar y nesaf 6 wedyn ydy Kevin Williams yn ten gorffen yr oen yna. Mae gen o fo ddwy ar ôl yn y gorlan mewn a fo am y nesaf felly ddim problem o gwbl. A pob peth yn hedfan mynd ar hyn o bryd y gwlan yn hedfan o ddiar cyrff y defed yma ac yn wir cneifio eithriadol o daclus yma'n hyn gan Matthew Evans hot dogs ar un ond Gwion Lloyd Evans ydy hwn wedyn da ni wedi gweld Gareth i frawd o'n cystadlu yma hefyd maen nhw'n deulu pwysig iawn yn byd y defed mynydd Cymraeg yn ei hardal gartre ond maen nhw hefyd yn gneifwyr o fri ac yn bwysig felly i ffermwyr eraill ar hyd ac ar led ar 5 dyna fo allan ar oen yna rwan ac Richard Jones ydy hwn rwan roedd y nesau i lawr 1-2 tair dim ond un sy'n gen pawb ar ôl yn y gorlan bellach 9 allan o'r byd Dafod allan yn ei mewn yn gyntaf mae Ian Jones ydy'r cyntaf i mewn i'r gorlan felly 1-10 oen ydy o'n mynd i allu dal ati reit i olwg am Kevin Williams ar y safle rhif 6 wedi mynd i mewn am yr endyn nesaf hefyd wedyn da ni yn cael darlun agored ar hyn o bryd mi welwn ni Richard Jones yn mynd lawr ar ochr o'r 9fed oen Andrew Morris tu ôl iddo fyntau mewn am 10fed oen dros yr ysgwydd yma ydy rhwng Gwion Lloyd Evans ar hyn o bryd ond da ni eisiau gweld beth i hanes Ian Jones yn y pen draw yna ar 6 Kevin Williams ydy hwn rownd yr ochr ar 10fed oen ydy mae o'r rhyngtho bo a Ian Jones i orffen a dwi'n meddwl bod Kevin Williams yn mynd i giro Ian Jones a Ian Jones cael ychydig bach o drafod ar y ysgwydd yna gawn ni weld lle mae'n mynd rhowch lun i ni o 6 ar 6 dwi'n bron yn sicr i chi Kevin Williams yn mynd i ennill o ran yr amser dyma fo 1-2 tair flic rownd y gwmpo yna pawb wedi cynhyrfu yn y gynulleidfa ysgrech mynd i fyny a botwm coch Kevin Williams y tren o Tynywyn sy'n mynd â hi chwys yn tasgu yma'n hyn yng nghanolfan gneifio Meirion lot fwy ddod peidiwch am mynd ymhell